Ay, bebé, no sé qué hacer. ¿Por qué? ¿Qué pasó? No sé si quedarme con mi novio o dejarlo. ¿Y tú tienes novio? Obvio, bebé. No, yo digo porque como tienes como 7 meses que no te arreglas ese cabello. ¿Cómo así? Obvio sí, si yo ayer me eché champú. Ah, bueno, yo solo digo porque se te ve ese pelo como grasoso. Muestra a ver ese novio. Mira este. Ese nanito, amiga, y esos gustos. No, ese es su nieto, es este señor. ¿Qué? ¿Tú me estás hablando en serio? Sí, en serio, sino que él es el que me está dando para mis cosas. Déjalo. y eso. Bebé, pero es que escúchame. ¿No? Déjalo, amiga, tú no estás para andar como un viejito, tú siempre andas arregladita y todo eso. Pero ¿cómo así? Usted no me dijo pues que no me arreglaba. Ay, olvida eso, mano, y déjalo, es más, dame acá. Yo le escribo y le digo que te deje en paz. Bueno. ¿Y qué estás haciendo? Pues anda a comprar agua, que tengo sed. Ay, perdón, bebé, sí, ya mismo voy. Hola, mi amor, te habla la amiga de tu novia. Ella no quiere saber más nada de ti, pero yo sí. Aquí te voy a dejar mi número.